คุณแบงค์ไมค์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพบกับวันนี้เชิญคุณแบงค์ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับบอลผู้ก่อตั้ง Founder Marketing Tech Thailand นะฮะแล้วก็มิสเตอร์ชอนวาเลนเซียนะฮะจาก Treasure Data นะครับแล้วก็ Moderator นะฮะคุณรัตนพลคุณแบงค์ครับเชิญครับสวัสดีครับทุกท่านเดี๋ยววันนี้เราจะได้รับเกียรติจากพี่บอลแล้วก็คุณชอนนะครับจาก Treasure Data ซึ่งวันนี้จะมีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับผม Good evening everybody I'm Ratapon Bank I will be your moderator of tonight live event and it's my honor to officially welcome you all to the Marketing Tech Thai Talk. Today we were honored to be part of the award-winning Empowering Enterprise CDP Management, which is Treasure Data, alongside with its partner ADA Thailand, who's an integrated data and technologies company for digital marketing solutions. Most of everybody already recognize CDPs. You are probably on the track of finding planning, deciding, configuring, building, and preparing, and so on. But you may thinking of who and how and what will fit your task to run through all those CDP. Today, your doubt will be gone because we are with the leading and trusted CDP management. Treasure Data themselves has a very strong belief of helping at the enterprise solve complex data problem and to help partner achieve more and more. With that trust and belief, they has been well accepted and recognized more than 450 companies around the world. And of course, with that trust, they came with a real integrated platform agnostic securities and compliance. Last but not least, global team who always help you operate through your projects at all. Okay, with the local marketing support by ADA Thailand as well. Let us welcome Sean Valencia, who is the marketing strategist lead Southeast Asia marketing for Treasure Data, and Kunbao Chitipong will be hosting and inspiring and walk you everybody through the Treasure Data management in the next 45 and 60 minutes. สวัสดีทุกท่านอีกครั้งครับเดี๋ยววันนี้ทางเราจะได้รับเกียรติจากทีม Treasure Data กับ ADA Thailand นะครับผมซึ่งทั้งสองปาร์ตี้พาร์ทเนอร์รวมถึงพี่บอลที่เป็นคนดูแล Marketing Tech ไทยนะครับวันนี้เราจะเข้าเรื่องของ Marketing Tech Thai Talk ในหัวข้อไขข้อสงสัยชนะใจลูกค้าด้วยการสร้างประสบการณ์ใหม่ๆที่ตรงใจลูกค้าโดยใช้งานจาก Data เป็นเครื่องมือด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยเชื่อถือได้มากที่สุดจาก Treasure Data นะครับและเดี๋ยวเราจะมาดูว่าทำได้อย่างไรรวมถึงมีเคสต่างๆมากมายนะครับผมในขณะเดียวกันระหว่างที่เรารัน True Live นะครับหากท่านใดมีคำถามอยากจะถามหรือสอบถามหรือมีข้อมูลอื่นๆสามารถพิมพ์มาทิ้งไว้ในคอมเมนต์นะครับแล้วเดี๋ยวทางเราจะรวบรวมตอบในช่วง Q&A ช่วงท้ายให้ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเชิญชอนแนะนำตัวเองแล้วตามด้วยพี่บอลนะครับผม Sean please introduce yourself. Thank you very much, Kumbang. Hello, everyone. Thank you very much for taking some time out of your evening to join our session today. Thank you very much, Kumbang, Kumbal, and Marketing Technology Thailand for the opportunity to be here. My name is Sean Valencia. I lead APAC marketing for Treasure Data. Treasure Data is a CDP customer data platform solution provider. We've won numerous awards and are currently serving over 450 customers across many different industries to solve their data unification challenges. And very happy to discuss the topic of unification and hyper-personalization today. I am coming to you from Tokyo, Japan, but we are also here with our close partners, ADA, who provide direct local support across Thailand to help brands and marketers across many different industries with these challenges of unification, hyper-personalization, consent management, and more. So thank you very much. Looking forward to the discussion today. สวัสดีครับผมบอลนะฮะก็หลายๆท่านก็รู้จักแล้วว่าเป็นผู้ก่อตั้งกลุ่ม
นะครับ Marketing Tech Thailand นะวันนี้ได้รับเกียรติจาก Treasure Data นะครับแล้วก็ ADA Agency นะฮะผู้เชี่ยวชาญหรือว่าบริษัทคอนซัลท์ที่มีความสามารถในการ implement เทคโนโลยีระดับโลกนะครับก็ก่อนอื่นใครรู้จัก Treasure Data กรุณาพิมพ์1ได้ไหมฮะในช่องคอมเมนต์นะฮะ sorry hello who knows Treasure Data please type one number one in comment field ใครรู้จัก Treasure Data นะพิมพ์1ในช่องคอมเมนต์ให้หน่อยครับมีไหมครับหรือว่าทักทายกันมาหน่อยครับว่ามีมา1ท่านนะหรือว่าทักทายกันมาหน่อยก็ได้ฮะว่าชื่ออะไรมาจากไหนนะครับรู้จักกันมาก่อนนะคุณอาทิตย์นะครับโอเคนะครับมีใครรู้จักไหมครับ Treasure Data CDP คืออะไรนะครับหลายๆคนคงจะพอรู้จักแล้วเนอะอาจจะยังไม่รู้จักชัดเจนหรือว่ายังไงเคยได้ยินชื่อเนี่ยพิมพ์1มาหน่อยนะครับโอเคนะครับมิสเตอร์นิก he doesn't know he do not know โอเคนะครับก็วันนี้ผมจะรับหน้าที่นะครับเล่า Treasure Data ในมุมของนะครับก่อนอื่นขอเล่าก่อนนะฮะว่าเซสชันวันนี้ต้องขอบคุณนะฮะ ADA นะเอเจนซี่ที่เชี่ยวชาญด้าน Analytics Data แล้วก็ Advertising นะฮะมีสาขาทั่วโลกแล้วก็มีที่มาเลเซียแล้วมีที่ไทยแลนด์นะครับแล้วก็โอกาสจาก Treasure Data นะฮะให้ผมได้เป็นตัวแทนเล่าว่า CDP หรือว่า Customer Data Platform ของ Treasure Data เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับขั้นแรกนะครับก็เซสชันวันนี้นะครับจุดแข็งของแต่ละคนนะ Treasure Data เนี่ยจัดได้ว่าเป็นนะครับ CDP สำหรับ Enterprise นะฮะที่จัดได้ว่า Best in Class เลยหรือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับได้รางวัล Best CDP Award นะฮะแล้วก็ได้รับการทดสอบจากตลาดทั่วโลกนะฮะ40ประเทศนะครับแล้วก็มีการได้รับการยอมรับ 50% ในเอเชียนะฮะและมี Dashboard Visualization ที่สวยงามนะครับมีความสามารถในการทำ Segmentation Enrich Data หรือว่า Cleaning หรือว่า Unify Data จากทุก Sourcing นะเข้ามารวมกันนะครับแล้วก็ทำงานได้อย่างรวดเร็วนะในตลาดและสเกลไปได้นะครับตามความต้องการของอินดัสทรีต่างๆนะครับส่วน ADA เนี่ยก็มีประสบการณ์ด้านคอนซัลท์แล้วก็สร้างพวก implement CDP แพลตฟอร์มและ integrate พวก Martech Stack ต่างๆได้นะครับแล้วมีความสามารถในการออกแบบพวก Marketing Campaign Marketing Automation ทำ CRO หรือว่า Conversion Rate Optimization แล้วก็ Utilize หรือ Optimization พวก User Experience User Interface นะครับมาอย่างยาวนานนะมีการบริหารจัดการพวก performance marketing แล้วก็เรื่องของ CDO นะครับในระยะสั้น creative design optimization ได้นะครับก็ในพาร์ทนี้ก็คือจุดแข็งในการที่ของเขารวมกันทั้ง Treasure Data และ ADA เนี่ยก็สามารถทำให้ทุกหน่วยงานนะที่ต้องการ CDP เนี่ยสามารถจะใช้ CDP เข้าไป utilize ในการทำ marketing ทำ sales process ต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพนะฮะแล้วก็สามารถวัด business ROI ได้นะครับหัวข้อวันนี้นะครับ Unifying Customer Data with CDP นะครับหรือว่า Customer Data Platform นะครับก่อนอื่นเล่าก่อนว่าทำไม Treasure ทำไมเขาถึงเป็นผู้นำนะครับหรือว่า leader ในตลาด CDP นะสังเกตด้านซ้ายมือนะครับก็มีได้รับรางวัลนะครับจาก G2 เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมรีวิวซอฟต์แวร์นะครับเขาได้รับรางวัล Leader G2 Summer 2021นะครับแล้วก็ในเดี๋ยวขอประกาศนะครับใน Forrester Wave ที่เขาจัด performance ของซอฟต์แวร์กลุ่ม Customer Analytics เนี่ยนะครับก็ได้ Treasure Data ก็ได้ซอง Performer นะครับอยู่ในนี้นะครับและได้รางวัล Best CDP จาก Martech Award 2019นะครับทีนี้คำถามต่อไปคือการใช้ Treasure Data ใน CDP เนี่ยเนื่องจากเป็นระบบ Software as a Service ที่สามารถ implement อะไรได้อย่างรวดเร็วเนี่ย Corporate หรือ Enterprise ต่างๆเนี่ยใช้เวลาแค่ประมาณเนี่ยฮะประมาณ 8-12 วีค 2-3 เดือนนะในการ implement Treasure Data ลงไปนะฮะและตัว Treasure Data เองเนี่ยก็ไม่ได้เพิ่งพัฒนามานะมี450ลูกค้าทั่วโลกนะบริษัทใหญ่ๆมากมายนะไม่ว่าจะเป็น AB InBev Wish นะครับแล้วก็
Subaru LG อย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นนะครับและนอกจากนั้นเนี่ยได้รับการยอมรับเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัย ISO หรืออะไรต่างๆ GDPR ของยุโรปนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ Treasure Data เนี่ยได้รับการลงทุนจาก SoftBank นะครับ SoftBank เป็นบริษัทลงทุนที่ใหญ่มากของญี่ปุ่นนะเท่านี้ก็ยังพอพูดได้ว่า Treasure Data เนี่ยเป็นบริษัทเป็น CDP เนี่ยที่มีความน่าเชื่อถือนะครับ Treasure Data นะฮะสามารถที่จะบริหารจัดการ Omnichannel ได้อย่างไรนะครับจากภาพเนี่ยครับเขาก็ดีไซน์เป็นตัว Customer Experience มาอย่างนี้ฮะว่าเขาจะส่งมอบ Personalization Customer Experience ได้ยังไงนะครับเลเยอร์บนคือ Customer Experience เนี่ยเลเยอร์ล่างคือ Technology Stack เนี่ยจะเห็นว่าไม่ว่าจะ Data Sourcing จากแอดจากโมบายจากโซเชียลจากเว็บไซต์อีเมลหรือแม้แต่ในส่วนของที่เป็นออฟไลน์อย่าง Sales Data Install พวก POS นะครับสามารถเก็บเข้ามารวมได้นะครับแล้วก็เรื่องของ Data Source อื่นๆเช่นจากถัง Service Inventory Logistics Loyalty นะครับหรือว่า Support หรือว่าระบบ Gamification Advocacy System เนี่ยสามารถ Stitching เข้ามาที่ CDP Customer Data Platform ของ Treasure Data ได้นะครับเมื่อทั้งหมดเข้ามารวมกันเนี่ยแบรนด์เองเนี่ยก็สามารถที่จะเก็บสามารถที่จะรีด Insight หรือประสิทธิภาพจาก across channel หรือทุกๆ channel ที่เข้ามานะครับเข้ามาเสร็จอันนี้เขาทำภาพเหมือนเข้ามาแบบกลวยเลยครับไอ้ data sourcing อยู่ข้างบนนะจากภาพนะครับวิ่งเข้ามาทั้งหมดเลยนะครับวิ่งเข้ามาทำอะไรได้มั่งหา Insight ทำ Machine Learning นะครับหรือจะเป็นเรื่องของ Data Governance Unification ครับบริหารจัดการพวก Consent Cookie Consent Universal Consent ต่างๆนะครับได้หมดนะครับและเมื่อทั้งหมดเนี่ยกลับมาแล้วเป็น Unique แล้วครับเขาสามารถที่จะ Personalization Customer Experience นะครับหรือ Activate ออกไปในช่องทางต่างๆที่เก็บเข้ามาไม่ว่าจะเป็นแอดโซเชียลเว็บโมบายนะครับอีเมลเซลล์ Advocacy หรือระบบต่างๆได้นะครับนี่คือ Actionable ของ Customer Data Foundation ของ CDP หรือว่า Customer Data Platform นะครับเมื่อทั้งหมดเนี่ยเก็บเข้ามาที่เดียวกันเนี่ยทุกสแต็กเนี่ยก็จะ alignment ไปในภาพเดียวกันนะครับทีนี้กลับมาที่ส่วนของ CDP Overview นะครับ Customer Data Platform เนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับเวลาเราทำงานนะครับใน Enterprise หรือใน Corporate ต่างๆเนี่ยมันก็มี Data Silo หรือว่า Data ที่ Sourcing ที่วางอยู่ในแพลตฟอร์มหรือว่าอยู่ในแอปพลิเคชันต่างๆนะครับทีนี้ CDP เนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับที่สามารถจะดึงเข้ามาทุกอย่างเลยนะครับจากภาพจะเห็นว่าเราทำแอด Data จากแอดก็ต้องวิ่งเข้ามาถ้าเรามี Loyalty Platform เนี่ยก็ต้องเก็บเข้ามาเรามี Data Management Platform ถูกไหมก็ต้องเก็บเข้ามาหรือแม้แต่อย่างที่บอกก็คือตัว POS หรือว่า Point of Sale หรือว่า Install Analytics เนี่ย Install System เนี่ยก็เก็บเข้ามาระบบ Billing ระบบเว็บโมบายแน่นอนต้องเก็บเข้ามาพวก Product Information ก็ดึงเข้ามาเก็บที่ CDP การทำ CRM Sales Pipeline บริหาร Sales Pipeline ก็เก็บกับ CDP แต่ทีนี้จุดแข็งอย่างหนึ่งของ CDP ของ Treasure Data เนี่ยผมว่าจุดแข็งอีกอย่างหนึ่งคือพวก IoT หรือว่า Internet of Things Device ต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะ connect กับ CDP ของ Treasure Data ได้นะครับการทำงานนะครับData Source วิ่งมาจากช่องต่างๆจากทาง Contact Center หรือว่า Call Center นี่แหละจากทาง CRM วิธีการบริหารจัดการ Sales Management นะครับ Mobile Application ของเราเว็บไซต์ของเรานะครับ Install หรือว่าอื่นๆนะครับทั้งหมดเนี่ยวิ่งเข้ามาเนี่ย Integrate ทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับลูกค้าคนนี้จะมี intention แบบไหนมีความสนใจอะไร interest แบบไหนเข้ามาก่อให้เกิด insight นะครับ insight เนี่ยไม่ใช่มาจากการที่เราต้องไปหมุน data เพื่อจะ visualization ออกมานะ Treasure Data เขามี AL กับ ML หรือว่า Machine Learning เนี่ยที่ช่วยให้การที่เราดึง insight เกี่ยวกับ customer ขึ้นมาเนี่ยได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ insight พวกเนี้ยเราสามารถเอาไป engagement กับลูกค้าได้ยังไง1เช่นเรามีข้อมูลลูกค้าที่เป็น existing customer หรือว่าลูกค้าที่ซื้อแล้วเนี่ยดันออกไปเป็น lookalike หาลูกค้าที่น่าจะมี livelihood ที่มี propensity to buy เหมือนกันไปทำ real time personalization จากช่องทางของตัวเองช่องทางไหนบ้างก็ mobile email SMS นะครับแล้วก็ optimize ad spending เช่นเรามี segmentation สัก20-30 segmentation เนี่ยก็เรารู้แล้วว่าเวลาเราทำแอดเนี่ยเมื่อ data มัน integrate มาที่เดียวกันเนี่ย
ad set ชุดไหน segmentation แบบไหนเนี่ยที่ performance ดีหรือว่า conversion ดีเนี่ยก็สามารถ optimize ad spending at scale หรือว่า hyper optimization ได้เลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับลูกค้าเก่าสามารถสร้าง customer loyalty จากการที่เราเสิร์ฟ personalization หรือว่า experience ที่มันเกี่ยวกับเขาหรือว่า relevant กับเขาโดยตรงนะครับทีนี้มาเล่าถึง use case นะครับ use case ที่น่าสนใจมีอะไรบ้างนะครับ use case แรกนะครับโจอี้นะครับได้รับ personalization ได้ยังไงนะครับโจนี่เข้ามาสเตทของโจนี่เป็นโจอี้เป็น owner โจอี้เข้ามาเนี่ยในสเตทนี้เรารู้ได้เลยนะครับแล้วโจอี้ทำอะไรบ้างการ engagement ของโจอี้เนี่ยต่ำมากแต่ experience ของที่เก็บได้จากเขาเนี่ยค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ถ้ามี CDP เนี่ยเราจะได้ insight อะไรอีกโจอี้จะทำอะไรต่อไปนะครับจากอย่างที่บอกก็คือเรา integrate data กับทุกซอสเนี่ยเรารู้แล้วว่า service propensity เราต้องนำเสนออะไรหาเขาหรือว่าโจอี้เนี่ยมีแนวโน้มที่จะเลิกหรือจะหยุดใช้สินค้าและบริการของเราหรือว่าที่เขาเรียกว่า churn propensity กี่เปอร์เซ็นต์อะไรเราก็สามารถจะรู้ได้เลยและแน่นอนอีกมุมหนึ่งคือเมื่อเรา integrate data จากทุกซอสเนี่ยเรารู้ว่า preference หรือว่าสิ่งที่โจอี้ชอบเนี่ยเราควรจะ offer อะไรหาโจอี้อย่างที่เห็นก็คือเรื่องเกี่ยวกับราคาน้ำมันจะ offer โจอี้ยังไงและแคมเปญไหนที่โจอี้ได้รับนะครับเนี่ยครับจากภาพนี้นะครับส่วนตัวอย่างภาพนี้นะครับคือการ hyper personalization ตลอด customer journey ยังไงนะครับเข้ามาตั้งแต่ acquire เขาเข้ามาเนี่ยเราสามารถที่จะ target media หาเขาว่าเฉพาะคนที่เป็น high value lead นะครับเมื่อเขาเข้ามาเสร็จรวมเสิร์ฟคอนเทนต์ที่มันน่าจะใกล้เคียงกับเขานะครับทำให้แคมเปญเนี่ย effective ที่สุดหรือมีประสิทธิภาพที่สุดนะฮะแล้วก็ unify online offline customer data ตัว ID resolution คือตัว identify นะครับ user นะครับแล้วก็สามารถsorry นะครับแล้วก็สามารถดึง data จาก third party data นะครับเข้ามาได้นะครับแล้วก็ activate segment ใน state นี้นะครับและเมื่อเขา considerate หรือว่าพิจารณาซื้อสินค้าเราแล้วเราสามารถ convert เขาก่อนเลยนะยังไม่ต้อง convert เป็นคนซื้อนะ convert จาก unknown เป็น known ก็คือรู้จักเขาแล้วว่าเขาชอบอะไรยังไงบ้างและเขามี intent หรือมีเจตนายังไงบ้างนะครับแล้วเราก็ personalization หาเขาทุกขณะที่เขาระหว่างที่เขา considerate อยู่เมื่อเขาซื้อสินค้าเราแล้วเนี่ยเราก็สามารถเรื่องของ improve ประสบการณ์ของเขาทั้งออนไลน์และออฟไลน์ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้พลังหรือว่า power ของ AI ML ใน recommendation engine นะครับแล้วก็เรื่องของ customize experience แต่ละคนได้เลยนะครับจาก data หรือว่าจาก preference ที่เรามีนะครับและแน่นอนสมมุติว่าเจอ high value ที่เป็นลูกค้าที่เป็น high value เนี่ยก็สามารถที่จะพยายามดึงเขาเข้าสู่ journey ที่เราวางไว้นะแล้วก็ดึงเขา retention นะกลับเข้ามาเพื่อจะซื้อสินค้าอีกครั้งนะครับทำให้เขาเกิด loyalty นะครับอันนี้คือคอนเซปต์คือการทำเรื่องของ hyper personalization ทั้ง customer journey นะครับแล้วเราก็สามารถพอถึงตรงนี้นอกจากเรื่องของ customer แล้วเนี่ยพวก product engagement เนี่ยเราก็จะเข้าใจแล้วว่า user แต่ละกลุ่มเนี่ยเขา engagement กับ product หรือ service แบบไหนนะครับสามารถที่จะทำพวก predictive model นะครับเพื่อจะดูว่ามีโอกาสอื่นๆอีกไหมแล้วก็เรื่องของกรณีสินค้าบางอย่างเนี่ยที่เราต้องมีบริการหลังการขายมี customer service เนี่ยการมี CDP หรือ customer platform customer data platform เนี่ยช่วยทำให้เพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการ customer service หรือบริการหลังการขายได้แบบใกล้เคียงกับ real time นะครับหลังจากนั้นเมื่อเกิด loyalty แล้วเนี่ยก็ต้องเกิดการ upsell cross sell จากลูกค้าเก่านะครับและคนเหล่านี้ก็ทำให้ ROMI เราสูงขึ้นนะครับต่อไปคือ case study เรื่องของ unification และ hyper personalization นะ AB InBev นะฮะก็ทำ personalization จากเดิมปัญหานะ challenge ที่เขาเจอไม่เรียกว่าปัญหาดีกว่าเขามี data silo จาก40ประเทศและ500แบรนด์นะฮะทีนี้
เครื่องมือเนี่ยไม่สามารถที่จะ profiling ของ user จากประเทศต่างๆได้นะครับแล้วก็มี third party data ที่เป็น gap นะครับที่ยังไม่ทำให้ไม่เข้าใจลูกค้านะครับแล้วก็การทำ segmentation การทำ targeting ต่างๆยังไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรทำให้พวก ad spending เนี่ยไม่สามารถบริหารจัดการบัดเจ็ตการตลาดได้นะครับแล้วก็เรื่องหนึ่งที่สำคัญนะครับเป็นเรื่องของ data regulation ที่ทั่วโลกนะครับมีหมดแล้วไม่ว่าจะอะไรที่ทุกคนรู้จักก็คือ GDPR ของยุโรปของไทยก็มี PDPA ที่จะมีผลบังคับใช้แล้วภายในเดือน April 2024 22 ถูกไหมฮะ2022นะครับปีหน้าก็เรื่องนี้ก็สำคัญและเรื่องของ data governance ต่างๆเรื่องของ data regulation ต่างๆนะครับเมื่อเขาในจากภาพนี้เขา centralize customer data มายังไงนะจาก data source ที่เขามีไม่ว่าจะเป็นพวก Salesforce พวกเครื่องมือ e-commerce ต่างๆนะครับแล้วก็มีเว็บไซต์ treasure data เนี่ยเป็นอยู่ตรงกลางนะครับส่วน activation layer เนี่ย activation โทษนะเดี๋ยวขอย้อนไปนิดนึงก็คือนอกจากตัว data source แล้วเนี่ย activation layer เนี่ยมี2อันแกนแรกก็เป็นเรื่องของ DMP นี่มีอะไรบ้าง DMP นี่มี Salesforce เช่น Crux นะครับมีเรื่องของ data audience จาก Cymex นะครับมี media จาก DoubleClick นะฮะมี MLS Publisher ด้วยเมื่อเก็บเข้ามาเนี่ย activation ออกไปเนี่ย WhatsApp เอากับ activation ที่พวก Facebook Custom Audience อีเมลหรือว่า Mobile Application ก็ได้หมดนะหรือจะส่งออกไปที่ Salesforce Service Cloud นะครับด้วยความที่มันเป็น Customer Data Platform เนี่ยการ integrate หรือว่าการ stitching data เนี่ยรวดเร็วมากนะครับหลังจาก AB InBev เนี่ยเขาทำตรงนี้ไปเนี่ยเขารวม data จากประมาณ 1,000 data source นะครับ40 ประเทศทั่วโลกนะครับแล้วก็เขา Unify Customer Record นะ70 ล้านนะครับแล้วก็สามารถ Record พวก Direct to Consumer เนี่ยประมาณ 4.3 ล้านนะครับก็ทำให้ประสิทธิภาพของ AB InBev เนี่ยฮะเพิ่มสูงขึ้นนะครับต่อไปนะครับต่อไปผมจะให้ชอนเข้ามาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับว่าเคสเนี้ยมันประสบความสำเร็จยังไงครับ So John please share one of the most success case from Subaru. Thank you very much, Kumbal. So next, talk a little bit about another CDP case, Subaru. This is an interesting case because Subaru, it's a very well-known, famous automotive brand. And one trend that we've seen across automotive, many automotive companies, is that there's been a large shift in the customer experience. When we think about the journey of buying a vehicle in the past, a large amount of the journey was that physical experience. Maybe we see one advertisement, we get interested in a vehicle, and then next we go visit the dealership and showroom, and we test drive the cars, talk to the sales representatives, and a lot of that decision is happening in the physical space. But now a lot of the automotive journey has moved online. And there's more customer touch points in the journey for buying automobiles is more complex than ever. And so Subaru came to us as, okay, how can we use CDP to one, unify this new complex journey to try and understand our customers better, and then begin serving them a more relevant, targeted, personalized experience, and then also utilize machine learning and AI to make predictions to better serve our customers and improve our business. So those were some of the 3 key tasks that they charged us with. And with that, we looked to accomplish all those with the CDP. Can we go to the next slide, please? Excellent. All right, this is quite a big slide, but what we're looking at here is the full customer journey that's been centralized within the CDP. So if we go in the past, Subaru was starting to use these new digital channels to try and, one, collect data on the new customer journey, but a lot of these were siloed and these are separated. All of these, when we talk about the social media, the website data, the physical experience more, was all completely separate and siloed. And now
what they're looking to do is, okay, with CDP, can we really track and understand the full customer journey from that awareness stage? So someone is seeing some of those initial advertisements in automotive media, or maybe they, when they were having physical events, looking at and examining cars at a physical automotive event, maybe there's a registration that happens there. Next, they visit the website. By the time they get this, because the data has been unified, now Subaru does have some insights on the products in vehicles of interest. So the website can be personalized based on the interests of the customer. So maybe, okay, I click through the ad, I go to the, the website, I'm seeing the vehicles, and next time I return, I will, see the vehicle I'm interested at the forefront. And then also, if downloading a mobile app, that app experience is starting to be personalized as well. Maybe they search the dealership, they go to the dealership location. Also now, because the offline data and online data has been connected, the sales team on the ground floor can also use some insights to be ready to serve that customer when they come back to the physical space. And even after that purchase, Subaru also wants to serve these customers for the long term. And so with that, they've also begun personalizing their loyalty program. So in the past, many loyalty programs, maybe we enter the loyalty program, we have this kind of one single track that we go through. But now, utilizing CDP, they're attempting to, based on the understandings from earlier in the journey, how can we set them up for a more personalized loyalty program experience, maybe tailoring it to interests and hobbies, to make sure that, okay, us as Subaru as a brand, we really understand how we can serve you and give you that personalized experience that you may be looking for. So thank you very much. Next slide. All right, I think, that wraps up the initial portion. I'll pass it back over to Kumbal, but thank you very much for staying with us and learning a little bit about CDP. We do have some more information that you can download from this QR code here to get some white paper. And if you are interested in learning more, we do also encourage you to contact myself on LinkedIn, as well as reach out to ADA, who can provide direct on-the-ground support for Thailand. And next, I'll pass it back over to Kumbal for the next portion, the discussion. Thank you, Sean ครับคุณแบงค์สรุปให้ฟังหน่อยครับ Thank you Sean and ขอบคุณครับพี่บอลนะครับเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับ Treasure Data แล้วก็พาร์ทเนอร์ของ ADA ที่เข้ามาร่วมกับ Treasure Data ด้วยแล้วนะครับแล้วก็จากที่เราดูข้อมูลของ CDP ไปทั้งหมดนะครับสรุปง่ายๆเลย4สเต็ปนะครับการเราใช้ Treasure Data มาทำจัดการ CDP ตั้งแต่การเก็บรวบรวมหา Insight นำไปสร้างmarketing communication ที่แบบ personalize ได้ดีนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วในกลุ่ม enterprise นะครับก็จะแนะนำให้ลองเข้าร่วมกับ Treasure Data หรือลองดาวน์โหลด white paper แล้วก็ลอง contact ดูได้นะครับผมพี่บอลครับเดี๋ยวตอนนี้จะเป็น Q&A เนาะซึ่งในช่องของคอมเมนต์เราจะยังตอนนี้ไม่มีแต่มีคนส่งถามมาเพิ่มส่วนตัวนะครับผมประมาณ 7-8 ข้อระหว่างรอคนถามในไลฟ์เพิ่มนะครับผมขออนุญาตไปคำถามแรกนะครับ Sean there's a few inbox with few questions so we'll go through with the Q&A so some will be in Thai and I also will translate in English for you okay sounds good and if people can answer I will let people and you can support with that okay great คำถามแรกเลยนะครับผมที่เขามีถามมานะครับผมก็คือเป็นคำถามที่ดีเลย AI และ CDP ทำงานร่วมกันได้อย่างไรนะครับ On the first question that the answer is that please explain the AI part of CDP how it works all together
Thank you very much. Sean, you might want to answer this one, and people will swap in Thai a bit. Or me. Great. Thank you very much, Khun Yeah, and thank you everyone for your time and for your questions. That's a great question that we can dive into more of the machine learning functions. So machine learning, it sounds, it can be quite complex, but CDP is also looking to simplify it for anyone, whether you're a data scientist or a marketer who doesn't do any coding. So how this AI function works is it's a lot similar to segmentation. So we would first set a target segment. Some very common use cases of this would be, okay, maybe I want to target who's likely to convert or who's likely to be a high value customer. Or like if you have a service business, like something that we see maybe with insurance companies or other kinds of businesses would be churn prediction. Individuals who may be likely to cancel in the future. So you can go in and, similar to the segmentation tool, identify that goal target. So let's say for the high value customers, maybe we want customers who spend this amount of money per month. After that is set, the CDP automatically generates the algorithm, and it's going to generate a report of, based on its analysis, all the individuals in the CDP who may be likely to meet that criteria, so meet that goal in the future. So then we can begin focusing our marketing spend more on just those high value customers who are likely to be, spend a lot with our brand in the future. And that's going to, save on cost and, increase our ROI of our marketing efforts. Great question. โอเคพี่บอลจะ wrap up หรือให้ผมสรุปได้เลยครับผม แบงค์สรุปเลยก็ได้ครับเดี๋ยวผมเสริม โอเคครับก็จากคำถามนะครับที่บอกว่าจะทำงานร่วมกันได้อย่างไรนะครับหลักๆเลยเป็นการที่เราสามารถเอามาในเรื่องของการทำ machine learning นะครับยกตัวอย่างง่ายๆเลยหากเราต้องการทำ segment นะครับในกลุ่ม value ไหนก็ได้ตั้งแต่จาก top to bottom high to low นะครับเราสามารถทำ look alike แล้วก็ทำเป็นการทำ predict ได้ผ่านตัวCDP ได้เลยนะครับก็จะเป็นการทำงานร่วมกันระหว่าง CDP กับ AI นะครับผมโอเคครับผมพี่บอลเสริมได้ครับมันไม่ต้องห่วงว่าเราต้องมีพวก data scientist อะไรที่หรือว่า data modeling ที่ยุ่งยากนะครับพอการใช้ CDP Customer Data Platform เนี่ยนึกถึงเวลาเรามีคนเยอะๆเป็นแสนเป็นล้าน record เราไม่สามารถจะทำ data modeling ได้หมดนะแต่พอใช้ AI หรือว่า machine learning เนี่ยมันช่วยทำพวก segmentation ได้รวดเร็วและง่ายขึ้นนะครับโอเคครับครับโอเคไปต่อครับครับขอบคุณครับThank you, Sean. The next question, I think this is many people would like to know. คำถามนะครับคือหากต้องการเริ่มใช้ CDP จะยุ่งยากแค่ไหนนะครับ Sean, the question is that how easy or difficult if to start or adopt CDP. So, please. Thank you very much. Yeah, great question. So, how easy is it to start CDP? So CDP, it's designed to be like a database, a data infrastructure, but it's designed to be implemented faster and quicker, require less technical resources than if you built a data platform from scratch. So, with it, still a little bit of work needs to be done up front, but it's going to be much quicker than if you were to do a traditional kind of cloud database. Typically, implementation and setup it may take about 3 months, and with that, we're setting up all the data within it. Also, with it, you can have a team of experts assisting. Like I would, we have ADA here with us today, who knows CDP very well and can very much assist with getting all of your data into the CDP quite quickly. And with it, you would be aiming to do your first personalized campaigns at about that 3-month mark. And, it can do that quickly because CDP, it's kind of like a packaged product already. So it has all of the connectors built.
It has a lot of functionality to manage the data, to manage the consent, to process it quickly. So normally a lot of these would have to be built from scratch. But this has been done for you at the start. Just some additional hookups need to be made. Like I see some talk in the chat about like offline data, etc. Bringing in that offline data would be something that we would be working in at this stage, like the retail point of sale system in offline that we were that we're kind of discussing in the Subaru case. That's an CRM from the dealerships, but it is going to be done fairly quickly, and it would require maybe just maybe a few technical resources to set up rather than a large engineering team. Okay, Great question. Thank you. สำหรับคำถามเรื่อง Thank you Sean let me wrap it up in Thai so จากคำถามนะครับที่ว่าเราสามารถเริ่มได้เร็วแค่ไหนนะครับหรือว่ายากยุ่งยากไหนต้องบอกเลยว่าจากที่ชอนบอกมาคือเราใช้เวลาแค่ประมาณ3เดือนนะครับหรือจริงๆ8ถึง12วีคในการที่เราสามารถใช้ตัว CDP มาจัดการได้ทุกอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยมันช่วยอะไรได้บ้างช่วยในเรื่องของการประหยัดเวลา2คือเรื่องของการที่เราไม่จำเป็นจะต้องใช้ทีมที่ใหญ่นะครับเพราะว่าในตัวของ Treasure Data เนี่ยจะเป็นเรียกว่า ready solution ที่สามารถนำพาข้อมูลแล้วก็ประมวลแล้วก็พร้อมให้ใช้ได้ในตามระยะเวลาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะต้องขึ้นอยู่กับจำนวน Data หรือการวิธีการ clean Data ตั้งแต่ตอนเข้ามาด้วยนะครับผมซึ่งอันเนี้ยทาง Treasure Data แล้วก็ ADA เขาสามารถเข้ามาช่วยปรึกษาได้ตั้งแต่ต้นแล้วก็ลงมาได้เลยนะครับผมนะฮะโอเคอย่าลืมนะก็ยังพิมพ์คำถามมาได้นะพิมพ์มาเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวเรา translate ให้ถามนะครับเราจะแปลเป็นภาษาไทยกลับนะครับโอเคคุณแบงค์คำถามจากคำถามที่เขาถามหลังไมค์มาหมดยังครับครับยังครับเดี๋ยวขออีกสัก 2-3 คำถามแล้วก็เดี๋ยวมีคำถามมาจากในหน้าคอมเมนต์เพิ่มนะครับผมโอเค Sean we will go to the inbox question for 2 or 3 more and then there's comments with the questions okay I think 2 or 3 more questions is very crucial and interesting especially in Thailand we are crazy and we are heading and we are moving forward data driven so the next question they are asking let me go in Thai first and then I will translate หากมี CRM หรือ Oracle หรือ Database นะครับหรือพูดง่ายๆหรือมีเรื่องของ Royalty โปรแกรมอยู่แล้วเราสามารถใช้ CDP มาทำงานร่วมกันได้อย่างไรบ้างหรือเพิ่มศักยภาพได้อย่างไรบ้างหรือ CDP จะช่วยได้แบบไหนบ้างนะครับ so Sean I combine with 2 questions the question is about CRM and Oracle database why should we need CDP and as well as if we already have CDP or loyalty program how this CDP will come and benefit with all those enterprise Thank you very much for the question. So yeah, if you already have a database like Oracle, collecting data, other sources of data, that's a great a great step. There are some things that can be still other reasons to use CDP. One other reason to use CDP is that accessibility aspects. So when we talk about traditional cloud databases like an Oracle, it's quite difficult for marketers to go in sometimes and use and access the data or get key stakeholders to get the insights from the data that they need and take action on it. So we do still see many enterprises and users that are using existing databases, whether that be a CRM or Oracle or other sources, see value in CDP because they've centralized it in one location. Now they've already have a lot of the homework on the data taken care of with that Oracle database. But with the CDP, now the marketing team or the sales team can have an easier platform to work with to go in, get those insights on that data, segment it, and take action with the personalization. So other times maybe
if we're using Oracle alone, maybe the marketing team is having to knock on the door of the engineers and the IT team saying, hey, I need this data, I need this reports. But CDP can be a little bit more self-serve. So those individuals, multiple business units can go in, get the data that they need, the insights, then segment and take action on it without having to bother the IT teams as much. And that's one big value that we do see. Thank you. โอเคนะครับ thank you Sean จากการที่ตั้งคำถามเกี่ยวกับการที่ถ้าเรามีอยู่แล้วนะครับหรือว่ามี royalty หรือกระทั่งแม้กระทั่งเรามี CIM หรือใช้ Oracle Database นะครับก็กลับมาอีกครั้งกับความง่ายและการตอบโจทย์ที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปเขาเรียกว่าใช้ resource เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยหาก enterprise ไหนที่กำลังมองว่าเราอาจจะยังไม่มีความพร้อมเรื่องของ structure ทั้งหมดนี่คือหนึ่งในตัวเลือกทางเลือกที่เราสามารถบอกว่าเราสามารถนำระบบ CDP เข้ามาเป็นทางเลือกในการที่หล่อรวมการเก็บข้อมูลการนำมาประมวลผลหรือการนำไปใช้นะครับซึ่งมันอาจจะประหยัดได้ถึง2รูปแบบคือประหยัดในเรื่องของการสร้าง structure ใหม่รวมถึงเขาเรียกว่า infrastructure cost ในหลายๆด้านที่รวมอยู่ในหนึ่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับรวมถึงการนำไปใช้ในเรื่องของการทำ segment หรือการทำ analyze เรื่องของ CRM ได้ด้วยครับพี่บอลเติมได้ไหมครับผมไม่ครับต่อเลยครับโอเคกำลังดูขออนุญาตไปที่ในหน้าคอมเมนต์2คำถามนะครับคำถามที่1มาจากของคุณนิกนะครับคือมีตัวแปรหรือ performance อะไรที่ใช้ในการพิจารณาที่จะเลือกใช้ CDP จากหลายๆเจ้าอันนี้น่าจะถึงการที่เปรียบเทียบ CDP ด้วยหรือเปล่าครับพี่บอลหรือว่ากำลังมองว่าต้องมีแบบไหนในถ้าเกิดเราจะเลือกใช้ CDP เนี่ยเรามีเหมือนแฟกเตอร์อะไรในการ comparison CDP ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแฟกเตอร์ที่สำคัญในการเลือกที่ CDP คืออะไรผมว่าอย่างนี้มากกว่า CDP ในท้องตลาดนะครับOkay, Sean, this is quite a good question. I let people and Sean help answer to Nick. Is there any factors or any things that we need to come across in mind or listed down to come in terms of considering which CDP to use and when to use actually, and actually more of comparing which is the best CDP to adopt to use. Thank you very much for the great question. Yeah, so for choosing the CDP is becoming a much more popular piece of marketing technology recently. More companies are starting to spring up. Also, a lot of the bigger brands are launching CDP products too. If you're evaluating CDP, some things to keep in mind, I think, is one, flexibility. So looking at the kinds of data that it works with. Can it work with many different sources? Does it have a lot of connectors? Also, flexibility is on the data, the data itself too. Maybe can it take in raw and structured data too? Not all data is perfectly clean, but maybe CDP can help with that. Some CDPs only want that perfectly structured data. So trying to get a CDP that's flexible enough to take in as much data as possible, as many kinds of data as possible, I think is a very big factor. And also, we don't necessarily know what kinds of marketing technology is coming very soon in the future. Maybe there's a lot of tools that we're using and new customer touch points, new customer experiences coming in just a couple years. So CDP, it's meant to be the infrastructure, the foundation of your data. And so it should be prepared not just for the data today, but be ready for flexible enough to take into the data in the future. So some CDPs may be limited in some of the kinds of data it takes, or sometimes they want you to work in a bit of a walled garden of just a couple different kinds of services. Like this can happen sometimes with the big brands. But yeah, flexibility and then the scalability. So the amount of data is increasing rapidly, and us as marketers are going to be utilizing more and more data
exponentially year after year. So this, the CDP you choose should also, be able to grow to whatever your data needs are. And then a little bit other than some of those pure data aspects, we talked a little bit today on the compliance, consent, privacy. We live and work in a privacy-focused world now. So having the functionality to manage the data responsibly, compliantly with consent is also very, very important with that factor. So there's more than that, but those are some of the big ones that I would recommend. Great question. ครับสำหรับคำถามคุณนิกนะครับก็สรุปให้อีกรอบหนึ่งครับก็จะมีหลายปัจจัยจริงๆแต่ว่าหลักๆเลย4ข้อนะครับคือการเรื่องของ flexibility เรื่องของการรองรับ scale ของจำนวน data ซึ่งอาจจะรวมไปถึงเรื่องของการ cleaning แล้วก็ organizing ที่ตัว CDP สามารถช่วยได้นะครับอันที่3คือการรองรับเรื่องของ future technology ซึ่งเรารู้อยู่แล้วล่ะครับว่าอนาคตเรื่องของ digital หรือเรื่องของเขาเรียกว่าการรับใน new technology ใหม่ๆหรือ IoT หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับควรที่จะต้องรองรับและนำไปใช้ได้และ4อันสุดท้ายที่สำคัญที่ควรจะต้องนำมาคำนึงถึงคือเรื่องของการที่ compliance แล้วก็ privacy นะซึ่งทั้ง4หัวข้อนี้หลักๆน่าจะเป็นสิ่งสำคัญครับผมขออนุญาตไปครับผมพี่บอล Sean, another question for me. You know so many CDP company around the world. So what are the factor or performance factor used for consideration to use CDP from which company? Yes, so I would say we began to touch on this flexibility and the scalability, but in addition to that, I would also take a look at the use cases of the CDP companies. So some of them are a little bit more focused on just that web and digital marketing personalization, or are you looking for very, very complex offline and online use cases, that full kind of omni-channel experience? So that's one factor. Two, I would say the experience of the CDP too. Us as Treasure Data, we were one of the earlier CDPs, and there's some other earlier CDPs out there. With that, we have tailored the product to the needs of a lot of individual needs of various industries, enterprises, and our team internally, and also like our partners ADA also have seen a lot of using that CDP with these features, with the flexibility to meet extremely, extremely complex cases at scale. So I would consider, to sum it up, you want something that can take in as many different kinds, as much data as possible, scale up, meet your target use cases. So, what are some of the challenges and what kind of personalized experiences are you looking to make? Does these CDP, because there's many CDPs, do they have like the capability and the stories to solve those use cases that you're looking to solve? And then I think that experience is also a factor, because there's a lot of new CDPs starting to come up, and a lot of other marketing tools are kind of pivoting to CDP. But it might not be fully a complete CDP. So there's a lot of confusion about CDP too right now. So trying to really, identify, okay, do I need some of those smaller use cases to target first? Or am I looking for that, a very complex omni-channel, which CDP can accomplish either of those, I think is a very good, factor. Okay. พี่บอลได้คำตอบนะครับ so actually we 10 minutes about, so let me close down with two persons. One is from คุณรงฤทธิ์นะครับif I'm announced or spell wrong แล้วก็คุณกิติยาด้วยครับคุณกิติยากับคุณรุ่งฤทธิ์ครับ then let be the last 3 questions, so okay. Let's go with คุณฤทธิ์. Okay,
Sean, from Lungrit, there are two questions. One is he's curious to know how Wi-Fi log can help fulfill customer information on the CDP. And the secondly, each sort do we have to implement anything including mapping relevant info from each source to the CDP platform? Okay, these are two questions from Thank you very much for the great questions. So for the Wi-Fi login question, there's a couple possibilities with that. Perhaps, a lot of times physical is still going to be, an important part of the customer journey. And as someone's visiting a physical store, maybe it's the dealership, like in the automotive example, the brand may be offering a Wi-Fi login. There's a couple ways that can be beneficial. One, if it's kind of a gated login, maybe that could be a point of the registration, converting the unknown to known through that. And then with it, maybe the customer might be browsing various products or on the brand's website. Maybe after that conversion has taken place, we can begin a more personalized experience. And also maybe if there's even some customer service or sales happening on the floor, maybe there's some insights that can be better prepare the team to, be ready to serve them, based on that. So, one, we see some use cases of the unknown to known conversion. And then two, also being able to, track some of that behavior on the company's digital assets like the website, et cetera, to better serve the personalization. And for the second question, do we have about the mapping? So one of the other benefits to CDP is the unification aspect. So CDP is equipped with the functionality to help bring and unify the data together. And there's a couple ways that happens. One, there's the deterministic and the probabilistic matching. So the deterministic matching would be there's functionality in the CDP to help identify and join some of those keys, which might be customer ID, email address, other things as well. But we don't always have, all those on hand. Probabilistic matching is also utilizing machine learning to try and piece those various pieces together. And CDP oftentimes have both. Also, another matching technique could be maybe first-party cookies. CDPs often offer like a first-party cookie function, like our CDP does as well, to track web and mobile app behaviors. But all of these are coming together with some functionality to assist with taking those various sources and map them into one joined customer profile. So hope that answers the question, but yeah, great question. Thank you very much. Okay, thank you, Sean. I think that's quite a good answers, and actually with CDP is helped us, and there's many other ways, and which is CDP from Treasure Data should cope in many ways. So allow me to speak in Thai จากที่คำถามของคุณรงฤทธิ์นะครับผมจริงๆจะมีหลายวิธีนะครับในการทำทั้งสองคำถามนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะมีตัวช่วยอีกแบบหนึ่งในการที่เข้าใจได้เร็วขึ้นแล้วก็ตอบโจทย์ก็คือ1คืออาจจะเข้าไปเรื่องของดาวน์โหลด white paper ซึ่งก็จะมีอาจจะไม่ได้มีตอบคำถามโดยตรงนะครับแต่ว่าจะมีทีมงานที่หลังจากนั้นสามารถติดต่อทางคุณรงฤทธิ์แล้วก็ให้ข้อมูลเบื้องต้นเพื่อตอบคำถามเพื่อเอาไปในเรื่องของเขาเรียกว่าพิจารณาดูได้นะครับผมโอเคsecond to the last question from Kun Kittiya. Her question is that in terms of offline purchase, how CDP help track
each user purchase, and how will this altogether link data between POS and CRM? Yes, so offline data, very important. Us as Treasure Data, we work with many retail customers, and a lot of times retail, common question we get is, okay, how can we really unify that experience? Like an example would be one of our customers is Muji, and Muji is looking to, okay, how can we, we have our website, we have our physical stores, and we've using CDP to create this like mobile app experience that's going to create a digital experience in the physical space. And part of that experience is still that offline aspect. And so there are multiple ways, depending on the system, to get the offline data into the CDP. It could be a scheduled like upload over SFTP. Maybe there's another kind of, depending on the system that that offline data is residing in. Maybe there's a more direct approach to get it into CDP. But CDP can take that data in, and we and many other CDPs are helping retailers bring in their offline data and merging it with their digital data. And for some of the other kinds of data to join with that offline data, we have like the mobile and web experience can be brought in and joined using some of those first-party cookies with the SDK I mentioned, and many more. So I know we're just about at time, but yeah, I'll to sum it up. Yes, we're here to help you merge that offline and online data. Thank you. Okay, thank you, John. So let me sum up a bit very quickly. Some for questions from คุณกิติยะหลักๆเลยนะครับสามารถนำการรวบรวม merge data เข้ามาได้นะครับซึ่งบอกได้เลยว่า CDP ของทาง Treasure Data ก็สามารถเขาเรียกผูกกับ third party ได้หลายซอสค่อนข้างแบบเยอะมากนะหลากหลายที่สุดเพราะฉะนั้นก็สามารถลองส่งของระบบตัว POS หรือว่าตัว CRM ที่ใช้อยู่เพื่อลองให้ทางทีมช่วยดูว่าสามารถนำมา merge หรือนำไปใช้วิเคราะห์อย่างไรได้บ้างนะครับโอเคนะครับI think that's two from the live questions and the last from in the inbox. Let me go in Thai first and then I will translate in English. หากต้องการคำปรึกษาเพิ่มเติมไม่แน่ใจว่าทีมงานการดูแล CDP ทั้งของ Treasure Data แล้วก็ทาง ADA จะมีส่วนช่วยได้อย่างไรนะครับโอเคSean the question is how Treasure Data and ADA consults enterprise on the right adoption methods and integrated with the existing stat. Yes, so thank you very much. Us right now, ADA are our local partners in Thailand. I'm coming to you from our APAC head office in Tokyo, Japan. But we don't have an office in Thailand at this time, but we are currently serving customers in Thailand. And ADA has really, really deep expertise with solving challenges with data, consulting regarding data, CDP, and they can provide the expertise to meet the data challenges that you have and help deliver those unification and hyper-personalization goals that you're looking to solve. And actually, if you're interested in like CDP, like Treasure Data, you would still get support from both of us. So you would have ADA that's providing that direct on the ground support in Thailand, but our team here at Treasure Data would still be working with you with ADA. Us right now remotely, we very hope that we might be able to come visit you in the near future, but it would be a team today that's working, consulting. Okay, what are the challenges? What are the goals? How can we really help you realize the full value in transformation in your marketing using unified data in CDP? So yeah, thank you very much for the great question, and all the audience here today for your time. And yeah, we have the white paper here. I encourage everyone to download and check it out. A little bit more about us, ADA,
how CDP can work together along with us to deliver that value. Thank you. Thank you Sean สำหรับคำถามนะครับก็ทาง Treasure Data แล้วก็ ADA นะครับก็จะเป็นทีมงาน2 expert เลยพูดง่ายๆ expert ในเรื่องของการทำระบบที่มี CDP การเชื่อมต่อจาก Treasure Data แล้วก็ expertise ในการทำงานในเชิงของทีมงานที่จะเข้ามาช่วยให้คำปรึกษาหรือการดูแลรวมไปถึงการเซตอัพทุกอย่างหรือกระทั่งให้ความรู้หรือการเซตอัพตั้งแต่เบื้องต้นไปจนถึงการ implement operation ทุกอย่างจาก ADA นะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้ามีคำถามหรือสนใจเพราะประเทศไทยก็จะเป็นประเทศที่ค่อนข้าง support ได้ทั้ง2ทีมงานด้าน expert ที่มีทั้ง Treasure Data แล้วก็ ADA นะครับผมสำหรับข้อมูลอีกครั้งครับถ้าใครอยากเรียนรู้หรือว่าอยากลองดูเคส success case หรือ use case ต่างๆทางเราแนะนำให้ลองดาวน์โหลดตัว white paper สแกน QR code บนหน้าจอหรือผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์ในหน้าไลฟ์แล้วด้วยเช่นกันนะครับก็เข้าได้ทางใดทางหนึ่งนะครับหรือหลังจากนี้หากมีคำถามอื่นๆสามารถส่งไปที่ ADA ได้โดยตรงหรือถ้าอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมกับพวกเรากลับมาที่ Marketing Tech ไทยก็สามารถส่งคำถามเข้ามาได้เช่นกันครับพี่บอลฝากปิดส่งท้ายให้หน่อยอีกครั้งครับก็อย่าลืมนะก็ใครอยากได้ presentation deck เมื่อกี้นะฮะกับ white paper นะฮะก็สามารถดาวน์โหลดที่ลิงก์ที่วิดีโอนั่นเลยผมไปใส่ลิงก์ให้แล้วนะครับลิงก์ที่เขียนว่า ada-asia.com นะฮะก็1อย่างแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะฮะที่เป็นเขาเรียกว่าจอยกันระหว่าง CDP ที่ the best of CDP นะครับ Treasure Data กับ the best of Digital Agency Digital Consultant กับ ADA นะครับก็เมื่อทั้งคู่ทำงานร่วมกันนะฮะ Corporate หรือ Enterprise ต่างๆที่สนใจ CDP Solution นะครับก็สามารถดาวน์โหลด White Paper ตัวนี้หรือว่าติดต่อ ADA Thailand ได้นะครับครับก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะฮะ Thank you Sean Valencia แล้วก็ Thank you ADA Thailand ADA Malaysia นะครับแล้วก็ขอบคุณคุณแบงค์นะที่เป็น Moderate ให้วันนี้นะครับก็ยังสามารถดาวน์โหลดไว้เปเปอร์หรือถ้ามีคำถามอะไรนะสามารถพิมพ์สอบถามมาได้นะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ Thank you สวัสดีครับพี่บอล Thank you Thank Sean you Thank you Kumbal Thank you Kumbank and thank you the audience Thank you for your time It was a pleasure Thank you Sean please stay here